Siemano, tu Irokes Hunter, a to będzie pierwszy film z serii o customach. Mój pierwszy custom, ostatnio pokazałem, był kupiony. Wziąłem w paczce sobie parę rzeczy właśnie do customów i sprzedawca wiele razy pytacie, co to za sklep. To było na Elixie, to po prostu się trafił ktoś prywatny na Elixie, miał parę rzeczy, ale nie zajmuje się tym raczej na co dzień, bo tego nie było dużo, wybrałem co fajniejsze. No i miał też takiego Mercedesa za 20 zł i w nim były wymienione kółka. Tylko i wyłącznie. To jest bardzo ładny model, fajne ma szczegóły. Tutaj dużo w nim więcej nie trzeba było robić tak właściwie, żeby już się prezentował tak. Jak dla mnie czerwony i złota felga, no genialne połączenie. No i właśnie dzisiaj nasz custom to będzie taki tuning przez małe T, bo to będzie wymiana kółek, tak zwany wheel swap. No i są na to dwie metody. Pierwsza, którą zastosujemy tutaj, bo ja tego Hot Wheelsa ogólnie nie chcę rozbierać, chcę mu wymienić tylko kółka. On też jest, też Mercedes i też ma fajne szczegóły jakoś. Chyba Hot Wheels lubi Mercedesy, bo się w miarę nad nimi stara, dopracowuje. No ogólnie jest niezły i ten pójdzie na pierwszy strzał. I tu zrobimy wymianę bez otwierania Hot Wheelsa. On jak widać jest nieruszony, jest taki jaki był. I wymienimy mu tylko kółka. Za to w drugim, tu planuję cały custom. Jeszcze prace są w toku. Ale na jego przykładzie pokażę Wam, jak wymienić kółka, jak się rozwierci. Tak jak ja tutaj te nity. No i on będzie rozłożony i wtedy założymy na niego kółeczka i później go się złoży. Ja to rozwierciłem sobie wcześniej. Raz, że na próbę, a dwa, że spaliłem wkrętarkę. Już miała swoje lata i nie przepaliła tego i się spaliła. Więc musiałem dokończyć sobie wiertarką i zrobiłem to w ciągu dnia, bo teraz nagrywam wieczorem, już dzieciaki śpią, więc chciałem mieć wszystko gotowe. Ale trzeba do tego rozwiercić, żeby rozłożyć Hot Wheelsa. No dobra, ale zacznijmy najpierw od Mercedesa, więc żeby sobie wymienić te kółeczka, to trzeba się tych starych pozbyć. I żeby nie zrobić tego bez rozbierania, to trzeba tutaj ten drucik wyciąć po prostu. No i ja sobie przygotowałem takie fajne narzędzie. Ciap, ciap. Ale jak przed chwilą sprawdziłem, to mi się tu nie mieści. I teraz tak, albo można te kółko zniszczyć i po prostu wyjąć, odciąć to i wyjąć, albo ja spróbuję, nie wiem czy się uda, idziemy na żywioł, takimi większymi nożyczkami, czy one przetną ten drut. No dobra, te kółka i tak nie są urodziwe, mi się w ogóle nie podobają, tak jak model jest fajny, to te kółka są tragiczne, jak często w Hot Wheelsie, więc trzeba się ich pozbyć, uważając na model oczywiście. No i teraz jak już mamy dostęp, to można to odciąć. I te drugie po prostu wyciągnąć. Dobra, jedna oś gotowa, to biorę się za drugą. No i druga też gotowa. I teraz tak. Tu mamy osię. Golf, czekasz na swoją kolej. Tu mamy osię. Mi się tak sobie ładnie przykleiłem, bo tu mam różne długości. No i z tego, co na razie ogarnąłem,
to tu taka 2,5 by była ok. Czyli dokładnie ta. No i dobra, bierzemy takie dwie sobie. Do tego 4 takie piny, bo tu mam takie piny, zaślepki do tego. Po każdą na koło. Ale to jest malutkie wszystko. No. Dobra, mamy to. I teraz cały myk będzie polegał, żeby to tam trafić. Dobra, jedna jest. To tu trafić. Dobra, drugie jest. I trzeba te piny sobie przygotować, bo albo je można wkleić na kropelkę, co osobiście uważam za gorszy sposób, i sprzedawca, bo on robi customy, też z nim porozmawiałem chwilę, popisaliśmy sobie, on też skorzysta z innego sposobu. A inny sposób to sobie zagiąć lekko tą końcówkę jego. Myślę, że coś takiego wystarczy. Teraz sprawdzimy na jednym. I jak to się włoży do tej osi, to przez to zagięcie to się po prostu zakleszczy. A kółko i tak się kręci na tym pinie. Oś wcale, czy ten pin nie musi się obracać. Zresztą wklejony no też by się nie obracał. No i teraz jeszcze ważna kwestia kółeczka. Myślałem, że coś w komentarzu zaproponujecie, bo was pytałem. No i mi osobiście to się chyba najbardziej podobają nie te, o te. Coś takiego. Taka klasyka, chromowane, pięcioramienne, one mają taki rancik lekki, więc do Niemca myślę, że pasuje. No i te też musimy sobie przygotować, bo one są oryginalnie na osiach, żeby właśnie założyć na taki rozwiercany, co zaraz zrobimy bez już demontażu tego. Tak to śmieć. O, 2 kółka już. Trzy i 4. No dobra, teraz bierzemy takie kółeczko, wsadzamy tutaj ten pin. Teraz może tą jedną oś jednak wyjmę najpierw, żeby sobie zacząć. To wciskamy do tego. A, weź tu traf. Dobra. Okay, czyli to nie tak łatwo włożyć. Ja w ogóle to robię pierwszy raz, od razu przed wami nagrywam. Jeszcze sam się w to nie bawiłem wcześniej. Bawiłem się tylko w rozwiercanie i coś tam sobie mazałem tymi moimi nowymi markerami. A już widzę, że to ciężko wchodzi. O, dobra, weszło, ale widać, trzeba lekko wyginać, bo to z takim
oporem totalnym weszło. Czyli nasadzamy to na kółeczko i już mamy na osi. Jak widać, kręci się elegancko. Czyli teraz to tu. Szykujemy sobie drugi pin. Teraz troszeczkę mniej to wygnę. No ale jednak musi to się tam trzymać, więc wiadomo, że z oporem będzie się wciskać, żeby później łatwo nie wypadało. Coś mi ten telefon nie chce kadrować. Znaczy łapać ostrości. I dobra. I teraz tak. Teraz to tu wsadzamy. I dopychamy. O! No prawie. Bym jeszcze sobie pomógł, może pinsetą. O! No i siedzi, trzyma się. Czyli od razu drugie. To już na przyspieszeniu zrobimy. I voilà! Tu coś za mocno wcisnąłem. Ok. Aha, czyli jak się słabiej to wciśnie, to później jak się szarpnie w bok, to ona wychodzi w miarę łatwo. No i dobra, to pierwszy jest i to bez rozkręcania, wszystko tu jest całe, zresztą widzieliście, robiłem u was na waszych oczach. Tak on się prezentuje. Myślę, że o niebo lepiej na tych kółkach i pasuje do tego samochodu ta felga całkiem spoko. Czyli teraz wracamy do Golfa. Golfa rozwiercałem wcześniej takim wiertłem do metalu. Ja wziąłem sobie 6,5, tam zalecają mniejsze, ale ja mniejsze już miałem trochę zużyte, nie chciało to iść. Akurat 6,5 miałem nówkę w zestawie. Powiem wam szczerze, jak dla mnie spoko. Zobaczcie sobie. Ładnie rozwiercone, nic tu nie uszkodzone dookoła. A mniejszym myślę, że gorzej skrawa dookoła, bo ten grzybek strasznie wypełnia ten dookoła. A póki cokolwiek zostanie tu metalu, to on się nie będzie chciał otworzyć. No zaraz zobaczymy, bo ja go jeszcze nawet nie otwierałem. Ja go tylko przygotowałem i tak zostawiłem. Teraz się trzyma mocno. No ale otwórzmy go. Nie chciałbym tego czymś podważać, ale już na pewno nie rozwiercę więcej teraz. Ale chyba będzie trzeba chociaż troszkę pensety tam. No widzicie, uczycie się razem ze mną, albo jesteście nawet mądrzejsi ode mnie, to możecie pisać w komentarzach jakieś patenty swoje, bo mi to czasami jeszcze będzie szło
O, mamy cię. Topornie. No, ale widać, że to jest prawie wyskrobany ten metal. Takie troszkę zostało i ono właśnie trzymało, ale wszystko jest całe. Więc tak, tu mamy podwozie, tu mamy tą górę, ja jej nie będę rozbierał, bo to nie robię teraz całego customa. Ten Golf jeszcze się na pewno pojawi, bo ja bym go chciał ładniej zrobić. Fajny model. On sam się rozpadł. Pyk. I tutaj. I tu mamy takie zaczepy. To myślę można wyjąć. O, nie chcę trochę iść. To jakoś lekko tutaj podważyć, bo to jest plastik. Jakbym premiumkę przerabiał, no to ten dół metalowy trzeba by było coś tu skrobać. Ale tak mi się wydaje, że to wyjdzie. O, pyk. Jedna ośka. O, z tym przód idzie gorzej. Ale mamy i to. Czyli było coś takiego, a ja bym sobie tutaj zamontował coś takiego. Myślę, że Golfik stylowo będzie na tym wyglądał. No i co? Teraz to trzeba wkliknąć tam z powrotem na to miejsce. O. Jak już się wyjmowało, to ten plastik się odgiął. To już włożyć jest prościej. Wszystko się kręci. Druga oś. Lekko przygotujmy. Już widać, że ma swoje lata, jaka tu rdza była w środku. Ja go kupiłem na Pchlim Targu. Nie w tą niedzielę, tylko wcześniejszą, ale w następną niedzielę znowu tam jadę. Zapraszam Was od razu na odcinek, bo myślę, że będzie ciekawie. Zobaczymy na miejscu, bo to jednak Pchli Targ, ale na jednym stanowisku coś dogadywałem, na drugim był potencjał, ale pan akurat nie miał jakoś za dużo towaru. Na luzaki to luzaki, tam ludzie stoją na dziko. Po prostu z tym co przyjdą, jakieś dzieciaki sprzedają swoje Hot Wheels. Ostatnio od jednego kupiłem kilka w fajnej cenie, bo tam miał po 3 czy 4 zł, więc w sumie to grosze można powiedzieć. No tu mi coś nie idzie, ten plastik mnie tu wkurza. O, weszło. No i dobra. Tu mamy przód. I robimy klik. I robimy klik. A tu bez klik. No i teraz, no nie powiecie, że nie wygląda o niebo lepiej. Jak go jeszcze chcę na czarno pomalować, no to już w ogóle będzie sztosik. Takie coś było, nawet nowe, niezniszczone już, to i tak, no nie do porównaniu w ogóle do tych felg, szczególnie, że tutaj mamy jeszcze gumowe oponki, więc robimy sobie niejako taką trochę premiumkę. Czyli co? To były dwa sposoby. W pierwszym momencie wydawało mi się, że ten jest łatwiejszy, bo nie trzeba rozwiercać, w sensie że się wkłada te ośki. Ale przy tym też jest zabawy. A jak masz rozwiercony, to widzieliście, to tylko otwierasz, klik, klik, chwilę się posiłować i za chwilę mamy.
I tu są, przynajmniej wiadomo, że na oryginalnych zakutych osiach nic nie wyskoczy, a tutaj no jednak no to będzie stało na półce, nikt się tym nie będzie bawił. No i zrobiony, można powiedzieć custom, co już się śmiałem, ten tuning przez małe T, ale coś tam jest na pierwszy rzut. To co, dzięki mili za oglądanie, obserwujcie, bo się będę tylko rozkręcał, polowań nie odpuszczę, paczki będę dalej zamawiał, a customy dopiero się zaczęły robić, więc wszystko przed nami. Pozdrawiam, na razie.